Autoridade Inspesaun Fiskalizasaun ba Atividade Ekonómika, Sanitária no Alimentár, Institutu Públiku AIFAESA, IP, sesta ne'e destroi foos marka Tum Tum, hamutuk saka 99 ne'ebé distribui ba programa merenda eskolár, ho kondisaun foos fuhuk no metan. Diretora Planeamentu Operasionál Risku Alimentár no Laboratóriu husi AIFAESA IP, Josefina Clarina João haktuir, AIFAESA IP desloka iha munisípiu Viqueque bazeia ba keixa ne'ebé husi autoridade sira relasiona ho foos Tum Tum ne'ebé fornese ba programa merenda eskolár. Diretora ne'e hatutan, foos ho marka Tum Tum mesak fuhuk no foos balun kór kinur, ida-ne'e hatudu katak foos refere aat. Aleinde ne'e, AIFAESA mós halo apreensaun ba sasán prazu liu iha loja rua iha Viqueque. Ka AIFAESA nia prezensa ohin loron iha ne'e hodi hatán ba keixa ne'ebé mak ami simu relasiona ho foos Tum Tum, ne'ebé mak husi fornesedór oferese ba iha merenda eskolár nian. AIFAESA iha fatin observa foos hamutuk saku 76 ne'ebé mak rai hela iha eskuadra Viqueque nian, no mós 23 sakus ne'ebé mak rai iha kompañia nia fatin. Iha saku ida ne'ebé mak evidentemente haree dehan estragadu duni. I saku sira seluk ami konsidera mós hanesan estragadu tanba iha ona prezensa husi animál ki'ikoan utu fuhuk ne'e. Iha ona ida-ne'ebá. Ida-ne'e sai mai ami hanesan evidénsia ida hodi determina katak sasán ne'e estragadu. Normalmente, AIFAESA, wainhira kuandu ami remata ami-nia servisu iha munisípiu ida, antes fila ami halo destruisaun ba sasán hirak ne'ebé mak ami halo apreensaun, ne'ebé iha ita-boot sira-nia prezensa bele haree, la'ós de'it foos, maibé iha mós sasán balu ne'ebé maka horisehik ami halo apreensaun husi loja rua seluk mós, tanba falta de informasaun iha sasán nian, no mós estragadu. Por vista, ita bele haree estragadus tanba iha kolorasaun, kór ne'ebé maka mudansa, no mós iha prezensa husi animál ki'ikoan ka ita dehan utu fuhuk nian ne'e, ida-ne'e sai hanesan símbolu ida mai ami hodi hatudu dehan katak ida-ne'e estragadu. AIFAESA servisu hamutuk mós ho parte autoridade munisipál nian, liuliu hirak ne'ebé mak servisu hodi haree ba seguransa alimentár nian, hodi nafatin kontinua fahe informasaun ba iha komunidade no mós ba iha vendedór sira, atu bele haree iha oinsá ita hotu asegura konsumu ne'ebé mak saudavel liu. Relasiona ho sasán hirak ne'ebé mak espiradu, estragadu, danifikadu, no mós falta de rekizitu, ami rekomenda ba iha loja na'in sira atu tau ketak, tau informasaun ida hodi hatete dehan katak sasán ne'e espiradu ou estragadu, para depois wainhira kuandu AIFAESA to'o ou kompañia ne'e rasik bele halo destruisaun ba sasán sira ne'ebé mak sira. Iha fatin hanesan, Superintendente Servisu Edukasaun Munisípiu Viqueque, Adeodato da Cruz hateten, implementasaun programa merenda eskolár iha postu haat la'o di'ak, maibé iha postu Viqueque Vila inspesaun sira identifika foos aat. Programa merenda eskolár halo nia lansamentu iha dia 17 de março, ne'e abrange ba postu lima munisípiu Viqueque, maibé iha inspesaun alerta katak tenke uza produtu lokál. Se produtu importasaun ne'e 25%. Maibé tenke konsumu ne'ebé saudavel. Entaun, depois de lansamentu, ao mesmo tempo, iha 17, merenda eskolár la'o iha territóriu munisípiu tomak, iha fallansu husi EGP. EGP ne'e ekipa jestaun programa merenda eskolár. Entaun, iha EGP seluk ho inspesaun sira deteta iha postu seluk la iha fallansu. Só postu Viqueque iha Sentru Ensinu Báziku Kavira Oan Viqueque, maka EGP halo irregularidade, katak nia nunka konsulta husi parte diresaun munisipál, diretór seguransa alimentár, ou fiskalizasaun munisipál nian, i depois foos ne'e deteta hetan husi koordenadór EBF Uma Ki'ik. Ne'e maka deteta hetan, liga fali ba diretór seguransa alimentár, maka ho prezidente autoridade, mai tan inspesaun jerál, superintendente ho inspetór sira, ho ekipa konjunta ho prezidente, bá halo intervensaun direta iha Olobai, iha armazenamentu EGP nian, foti 76 sakas, depois sira seluk, orientasaun husi inspesaun, bá rekolla fali distribui tiha ona ba iha eskola sira ne'ebé filiál sira, entaun hetan tan ohin 23 sakas. Ne'e mak lori diretamente mai, distribui ho sira ida uluk ne'e maka mai foos la di'ak. Memang hetan eru foos metan modok la'ós mutin, ne'e foos aat duni. Portantu, parte inspesaun mós halo relatóriu, enkamiña ba prezidente, enkamiña ba Inspesaun Jerál Ministériu Edukasaun, atu enkamiña fali ba iha parte kompetente, atu prosesa kontinua ba iha kompañia ida ne'ebé fornese foos ne'ebé aat, no EJP ne'ebé toma responsabilidade másimu iha eskola Sentru 02 Kabiro. Prezidente Autoridade Munisípiu Viqueque, Francisco CS de Gonzaga Soares, identifika iha loron 2 fulan Marsu tinan 2025, ne'ebé ekipa inspesaun ba implementasaun programa merenda eskolár tun direta iha Ensinu Báziku Filiál EBF 03 Uma Ki'ik, Ensinu Báziku Sentrál EBC Santa Maria Goretti, no Ensinu Pré-Eskolár Asisi, observa foos marka Tum Tum, hodi hapara no la autoriza fornese ba estudante sira. Enkuantu foos marka Tum Tum sosa husi kompañia lokál Saila Fila Unipessoal LDA, kada foos saka ida kilograma 20, ho folin dolar 18. Entretantu, destruisaun ba foos marka Tum Tum iha fatin lixu sukaer oan ne'e hetan akompaña husi PNTL Eskuadra Viqueque Vila, Diretór Seguransa Alimentár Munisipál, Inspesaun Servisu Edukasaun Viqueque, no ekipa AIFAESA IP.